Ургая Махачкала Аркана Хайрар хурметлу Илдешар Дагъистан радио эфири агъучалан передача хучучая микрофон Дихаев Хаджи Алхасови пультун Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар цайчин хебалих я выпуск ДАФ совещание рекас, выставка рекас, спорт рекас, ва сасарахмиштин кура рекас, аялгури касра, амет рекасра каяп каяхилдем. Удити инсари суман Дагъистанди журбажур идарари лухун чириз ақу кардин ҳақиц аз давеса килли буржархуна ағайди ахтилатар аттархайда варай аз михе ҳамишти нақра ҳами суалис бахшағуна республикин правительствин председатель дин сад заместитель Анатолий Карибован хиликки кабинет министрерин заседаний хуни маишат дахагуна завал хутари уди горгуна Карибова маълум хуни правительствин кумагилди ахиран исари зарплата рин кимеди буржар чух вереди динамика ай агвая пуна амма пуни миди суал уч килис килди халақуна яғани повестки лас латтаркаси лаппара амиям. Масала пунимиди сағаристахан агрегат ағайди акционерный обществе цақ миллион бурж ки даинди зарплатарин ами вазалансифтакилариас ги идарин руководстве ҳаракатағуна сакипек кинда кетти хуна ай аямиштин мисуала успешный халағайди сара идараяра. Ичра суал бин аяс халағуман бадалан жалла алчархуна саварис куттихинди маслиҳат аттиуна кандиая. Саамал пунимиди қара неформально карағайди инсанарин санчуқағуби идев суман ми программа килияхас правительстве с валаятин правоохранительной идарарира паракумаисая. Ми тарайфи ай масаланага кеттушуйсы килди яцун ирхи процент неформально карагаттар маълума хунаайчи республики ти такдирхи вазалан арай ай гурин сан хафтурна яқу процентилди агар хуная. Амисайти килди правительствин правоохранительной системин ва министрерин кабинети уди исан ахирас хаб хибқва агзун неформально карагад инсанар маълума ғбан суалхи хуная валатин хакилди пунимидем. Анатолий Карибова нахлат киркубан хадми карди қасқаев қайхилди завал кунди ҳукумати ҳаҳулар маълуматарини республикин доланажағарина жафарин министр Хасбуллаха Ҳажигишиева орғуни заседанил саракасара ва орғатарин варин фикр Дагъистанди ақунди кардин идараи хунайди буржар таади ҳалди кетақас кетубақас қудар кувиим. Дагъистанди килди русати суман ятум шини корис чипин бихем яшар кугуновқас муғвари сайди программа кили ахая ҳамишти исайди маълумат харилди ти республики джалла хивбарш ятумис квартира рфчс планирик фацуная бюджети азми программис барш миллион манат пула фаттатуна свой тақаяпна маълума хуни журналистарис Дагъистандин образование на илмин министр дин заместитель Назир Махамадова иркурала унимиди кетушуйса ҳамишти Дагъистанди ҳукуматин багвас хулар қабарш нафтур ятум шини киз иная пуна ҳами матлаб хай бюджети асфататунди пул пунимиди республикин учи ана жорбажор муниципалитетари ҳикая амиса муниципалитетарин руководителги программа иде хилди ишлемишахая акилди ошичи пунимиди қара яғанис республики ҳами категории ба ағзур инсан нобати сярхуная правительстве. Дагъистанди энергетический безопасность маҳкам ақуба қасна республики ишлемиш онди туктин бадал хунаиди буржар китбан солар қазбаш онди заседание хунина вице-премьер Шамиль Исаеван хиликира. Совещание дахагун Исаева иркурала они микар успешно килиушубан валайтин хакелдин гардани ая карипуна идегуна пунимиди ҳар руководитель иркурала хуна кандиая ми суал уч валайтин хакелдин контроли Киев. Амма пунимиди яған яғани силшемиш онди энергоресурсарин буржарин суал повесткилас латтар хилдиада адабсоман микарди шахиди велақай республики АЭД идарарин руководителари мисуалис хор конин диқат дайцаевра идегуна хелдилас хабра микармишти атуни ки верехилдиадава а непосредственно совещание дахагуна хам завал хутар ургони буржарин проблема халақубақас. Са совещание на хуни буйнакскийра мич жамаати қайна шаҳрни руководстве қай гурис айди проблемари қас курари қас маишатари қас урғас Дагъистанди халқадин собранин председатель Хизри Шех Саидовадин ай Шех Саидова лас башға совещание сара иштирак куни ген заместитель Сайфулла Исхақов валаятин правительствен вице-премьер Раюдин Юсупов Шамиль Исаев строительствин архитектурин ва ЖКХ министр Ибрахим Қазибеков финансарин министр дин сад заместитель Тамерлан Расулов. Буйнакскиде хакя Закария Амиров ва Сасаракасараса ишани мишагуни хазри Шейх Саидова а шаҳардин ҳалқазайқас гидин курарика шаҳардин руководстве килия программа қазавал хутарс маълума тарини Закария Амирова. Муниципалитетин руководстве чипин маишат худур кум дар кайди основной тараф жамаатис хуркуна хет кучакуб раққар кучери мунтахуб қаддат ай жамаатис ишлемиш ойде тук кучатуб васасарамиштин чарасуз направление ри один дехалари шаҳардин хакилдин доклад илхемли махаб шаҳардин килия хайди журбажур программайр успешно дивет чипи хайди насиҳат тараинем. Авлайти хакил Рамазан Абдулатипов на Тлератинский район бадила уна яқуқан исуис тамам хубас бахша онди معركة الاشتراكوني حيغلدي زوال خطرين و Тлератинский район ди جماعتис юбилей мубаракағас ади халарин уди غرغونا муниципалитети хакил Раджаб Раджабова аха он район дин историкас район дин экономикин ва дуланажагдин халқазарикас район дис аттаргунди турайди касарикас ва сарахмиштин курарикас غرغون мисал Рамазан Абдулатиповра миди учин ва республикин правительствен багва жамаат юбилейдис мубарака банхаб ахахуни дагустан ди вакил де вирусат веди сиясатина экономикин процессари хас ди кишвелари хас кили ахас уди хайди программари хас ва сарамиштин авхалатари хас юбилейди официальный пайкил кубанхаб район ди руководстве жамаатис ва халарис агвасахуни чипи хазрохунаиди ухтан концертрам. А правительстве хакил Абдулсамад Хамидова на кил дивас кетушиари банкетный зал ди газный баллон чорхуна хата хуттарингу адинай больницис Ҷаламисати республики больницари реанимацияри царчо кас хата хуттараме муяд гурихчити ҳалдиятари республикин клинический больницы хадохтари Ибрагим Мухаммадова правительствен председатель дисахахуни чипи хата хуттари сақайди лечени қас гури ҳалди қас иркуралақай қара на МЧС дин кумагилди чети ҳалдияри муя кас лечени қас Москван больницари Стефай Жунаев. Спорти қас. Шахматариас Муху Алиевас бахшaqу турнир хучучуная Махачқалай Ҷаламич республикин турнирилди барш иштиракчи адина ай ҳамикардис бахшaqуна нақ миса азман шадлуқ маишат рафайшуни организаторари. Бразилии олимпийский дурхаларил килди ғушучин Дағустанди қан наафу паҳливан выступат аспана хабари сай журбажур спортивный изданири гури кесаафу кас урусатин гури ҳаи аметтар журбажур ҳукматарин багуас амманам багуас выступата очира хе спортсменарис олимпиадил ғалиб Мурада Хаyaчин Чевагуаз. Михе ҳамиштин хабар райдуи ва республики ҳамигунас ҳурматлы шар ҳамизалдичи передачи киркуай иркуралагая гүчөз хазурагуни редактор Ҳажи Алхасована звукооператор Зайнаб Ваҳабоваи.